Ku dual cak yen acä kuɔl, wek acä muɔ̈ɔ̈th. Ee muth caŋ akɔl, ee muth thëi nɔm. Mɛn jam an ke ke wek, ee saa 8. Ee Sabbath, ee Sabbath tei. Mɛn jam an ke ke wek. Cak tïŋ akɔl kan ba ya ba kalɔ. Ee Sabbath ku nus le, cɔl akaŋ nyuɔ̈th wek saa. Cak tïŋ? Ee Sabbath ku nus, 29 minute. Ee thëi yen. Ku akɔl ŋuɛt cï ja ruɛl tɛ̈n. Atïŋ akɔl kënë. Ka yen wok aa jɔl wïc buk jal cath tɛ̈n. Aa jɔl wïc buk jal cath tɛ̈n. Wok alɔ këden cɔl ke garden yic. Ee piny wën cï guiir yic. Ku bï kɔc aa la nyuc thïn, bïn jal wïc alir wën path, alir thëi nɔm. Yan ɣo piɛnyda tuc tɛ̈n ë cäk piŋ ë ciëën la cï cï thïn. Piɛnyda ë tuɔc, ë tuɔc, ë tuɔc tɛ̈n, laŋ këden dɛ̈t ë cɔl thoŋ English, ka cɔl heat wave. Heat wave acie pan kënë. Acï guɔ dɔm mën yit ku ka rin wak laar. Ke wok aa jal jal jiëër ke heat wave atuɔc. Atuɔc den dït ye la kuɛth alɔŋ den Africa. Të rël an thïn ënë, cɔl ake French. Alɔŋ French. Ka French, ka pan cɔl French, ku jɔl a pan cɔl Italia, ku Germania. Acï këden ë cɔl heat wave, acï dɔm. Acï dɔm bën, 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 acï kɔc nɔ̈k apɛi tɛ̈n, kɔc ɣer acï nɔ̈k apɛi tɛ̈n. You know, kɔc ɣer gak ya thaap apɛi. Tɛ̈n kek. En acï kɔc ɣer acï nɔ̈k tɛ̈n. Ribe raan tiɛm tök, raan 1000. Acï nɔ̈k fi French alone. Ku bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k, kɔc cï nɔ̈k thïn aa ka kueen. Yen atuɔc adït apɛi. Aköl ba lueel yïn cath cït piny kënë. Yan, nɔm yen ë dhiel pot. Tuc, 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 tuc. Ca guɔ tïŋ de video. Anu, ayen atuɔc ë jal bɛ̈ɛ̈i kan kënë. So, tɛmɛn bï an thïn kan kënë, can kamera nyuɔɔth thïn kënë, të bï an thïn. Wël de rël an thïn. Bï wël athïn apɛi. Wël athïn apɛi. En video thiin ca jal dɔm path, thïn nɔm. Ku ɛn jam thoŋ Muɔnyjäŋ acan. Bï wek bɛn muɔ̈ɔ̈th, ku lɛ̈k wek ɛn tɔ̈u. Cak cool këdë. Aŋɔ̈ɔ̈th wek, aa cool wek pɔl gup path. Ku piɛnydun tuc, wala piɛnydun alir. Bäk ya lɛ̈k ɛn ë comment section yic tɛ̈n. Ë mɛɛl gym ŋënë, gymnastic. Ke yïn mɛn ba bɛ̈n ë lui gym. Ku mɛɛl kura kan ë kɔth tuc, mïth athuɛɛk. Aca wïc ba la. Ɛn wïc ba bɛ̈r tueŋ ka la, laŋ mɛɛl pɛth dhɛt ɛn bɛ̈n ë nyuc thïn. Lir ɛn. Yak tïŋ advertisement ëkä. Sila Fit. Tïŋ advertisement ëkä yï raan de wïc ba ɣɔɔc. Ë mɛɛl ë kɔc kɔc thïn ŋɛn bï raan wën tït bus. Kɔc aa rac lɔŋ thïn. Kɔc tït bus den abɛ̈n dhël kën ka la. Rëët tëde diëër ë lɛn thïn thok path acï mec. Atïŋ ɣön dït gym ŋënë. Këdïït. Cak tïŋ gymnastic Paul Jera. Paul Jera. Yen ë miäthdun wek acï muɔ̈ɔ̈th ku bye bye now. Ku en video ca looi kan kënë. Ku ya të ye wek nhiaar video a looi thoŋ Jiëëŋ. Wala ke ɛn ba ya dɔm ke thiin cït kën ku bɛ̈ɛ̈i tën week. Ku bäk piny bäk tïŋ ya piny wën rël ɛn thïn. Bye bye, dɔn Nhialic ke wek. Ku yɛn ya. Ku wok abï bɛn yök video dɛ̈t abï bɛn a looi tueŋ dɛn. Garden le rɛn thïn yic. Video dɛ̈t bɛn man looi thïn, ku abäk tïŋ. Yan ɣo të cuɔm yic tim bïn tim. Tim. Ë baai kɔc ɣer, acie Madina Ciɛlic, French. Ë baai kɔc ɣer kënë. Baai kɔc ɣer tën bath kënë. Të la ye guiir thïn, këriic bïn ye guiir thïn, yan. Acïn kë liu taban. So akɔc ye cï wïc bï rel ke wɔɔk wec. Ku acï wïc dham, ku awïc bï miɛ̈thken bɛ̈n rëël tɛ̈wën quiet, akek bɛ̈n bï bɛ̈n rëël baai kɔc ɣer tɛ̈n. Ya, ku raan wën rëël geu tɛ̈tui acï lëu, ke ye cɔl ke renting, yan rëël geu bɛ̈ɛ̈i ɣön thiin nyɔɔt ba yök puɔth kënë. Ake ye jiëër yic wëu juëc, ke ye jiëër yic wëu juëc, ke cï kɔc kɔ̈k acï ke lëu. Ku acït wook, cï ke guɔ lëu, yan raan cïn luɔi, acï lëu bï lëu. Ke yen ke kɔc bä rël baai kɔc ɣer kan kënë. Ku acï rac apath, ku yen ë kɔc kɔ̈k nhiaar, ku yen la ŋic garden juëc apɛi ye kɔc nyuc thïn, yan ka juëc apɛi, käŋ mïth, ku käŋ kɔc dït aya rëër thïn. Ai. Yen apath, bye bye guys. See you. William Majak.